akhoneite ahin, kipa um in ahi. Chule, gamkai KCN dinga tolom, khotbula um teni chu jou teng themgou te hung lhon in tin. Chule, hiche Upa Chungset Thangneo hi damlou jeh a hung theilou jeh in, Nu Deaconess Thinglam Khongsai ama hin inkhel ding ahi. Aban chu report ngaina hin tin, hiche report ngai masanga hi Songpuyang Branch KCN ten la asah diu ahi. Aban chu ban ban in hung kisei tante. Tu Masapen in jingkah a kiphondohna inei chun, tuni lha a kona thembitna a examiner ding ho angel kin ulun. Ga deng te kipan na, kipena. Gamsunga lamkai pu ahi. Anina dingin, tuchung gamkai khoppi mi tamlona hi competition um ho jeh ahi. Competition hi na kisem hen lang le nute jong ijat hin hung lou diu, KCK jong hung lou diu, then KCU jong hung lou diu ahi. Ahinla competition hi um jong examiner ho chu um kit lou ahile, phachom. Na loupi tah nei musah uvin. Phatsot a kona nuten kumpi khat ho kana ngaito chu. Damna ho phat pha neipeh uva, tun lha phat na mi hijat pi kikhom thei a ka um jeh in, amasapen in kipa thu seina min loupi tah kahin thangvah uve. Tuni lha phat phat kipa umtah jeng ho ga mu le chang thei le, kei jong report ho ga pe thei dinga damna le phat pha eiga puilhung kit uva, i Pau Pathen chu phat masapen in ka thangvah in ahi. Kilolna ho simlhahna hung nei inge kati. With effect from 1/1/2023 to 31/12/2023. Tua hi sum akimuna ho hi, hutina kona hi, a total bou kahin sei ding ahi. Songpijang Branch KCN a kona sum khompiu hi nom isah cheh diu katahsan in, kei jong nom kasah in, tu jingkah a, chia, chinikho a kagel pet, khoppi, gamkai khoppi ga neina diu ho ahin, kagel uvin, nakigel in, kum danga chu gamkai khoppi ga nei ho teng jongle GMS challenge akibol jin, chouna tobang. Houbung ho phabep akivilna a, houbung kisonpi um tahtah kon khat in, missionary keiho nung tukum chom unge, keiho nung tukum khat spon. Kipana thujeh a, patepna ham gentheina, nathoh chana, napatepna asan chana, nakipana thuguh jong sang cheh, sang cheh ding ahi te. Hichun Christa lenggam a naitoh nauve, thase pou te. Hatah tunia ipan bang uvin pang jiu te. Tunia kakipana pen chu nute ho henga kasei. Lamkai hon, auditor pun, audit note ahin phet a, ahin sim a chun. Gamkai Ten ho a jong, thanom tah a ipan cheh diuva jong kaga sei ahi. Ateng le, thusei dan, thungah dan, mi welcome dan, kipah thusei dan jong kei dahin kathem pon, ipi lamkai sung uva, kasuhkhel u, katohkhel u, kasei lhing lou u, ateng le gasei ding dol kisei lou ho jouse jong, kingaidam u hitin, tuni lha hi keini dinga ajona ahitan, Pathen in phat malsom intin, lamkai thah thah iga mu kit diu hin, keini sanga hat cheh a,